يا حبيبي يا محمد. رضي الله تعالى إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع صحابة الكرامة وإلى الله جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين ولجميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسائر الصوفيان وحقيقين وإلى الله جميع أوليائك من مشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ومدرسنا ولجميع أجدادنا ولجداتنا ولجميع قرابتنا ولجميع والدينا ولجميع أولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا سيدنا أبو بكر الصديق سيدنا عمر بن الخطاب سيدنا عثمان بن عفان وإلى سيدنا علي بن أبي طالب وإلى سيدنا الحسن والحسين وإلى الإمام علي بن العابدين وإلى الإمام الحسن البصري وسر السكات والإمام زنين البغدادي وإلى الإمام سفيان الثوري وإلى الإمام أبو يزيد البستامي وإلى الإمام أبو حنيفة وإلى الإمام مالك بن أنس وإلى الإمام أحمد بن إدريس الشافعي وإلى الإمام محمد بن حنبل وإلى الإمام أبو الحسن الأشعري وأبو منصور الماتريدي وإلى الإمام المغربي وإلى حجة الإسلام أبو حنيفة محمد بن محمد الغزالي وإلى سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخلوتي وشيخ محمد زمن المدني وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كرمين البنجري وشيخ شهاب الدين البنجري وشيخ محمد بن عمر البنتني وشيخ زين الدين السنبوي وشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخ محمد شروان عبد المجيد البنجري وشيخ سلمان ولي البنجري وشيخ محمد سامي البنجري وشيخ محمد ترمذي صادق محفوظ البنجري وشيخ زكريا البنجري وشيخ اسماعيل البنجري وشيخ محمد حافظ البنجري وشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري وشيخنا معلمنا وأستاذنا ومدرسنا وخصوصا إلى شيخ إبراهيم اللقني شيء لله لنا ولكم الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi ila yaumiddin amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-aziz al-alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahral dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah.
Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya rahman ya rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah kembali berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Semoga berkumpul berjamaah kita di dalam masjid yang mulia ini senantiasa dipandang rahmat dan diridai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah malam hari ini sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid. Kembali sama-sama kita mengaji kandungan kitab Jauharah Tauhid di halaman 45. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini amin. Khatimatun, ini suatu khatimah bahwasanya ajal manusia itu dua bahagi. Pertama, ajal yang mubram, dan yaitu barang yang telah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala dalam ajal yang tiada boleh berubah sekali-kali, lagi tiada yang mengetahui dalamnya melainkan Allah Ta'ala. Dan yang kedua, ajal ghairu mubram, yaitu barang nang disurat, nang ditulis dalam lauhil mahfuz, dinamai ia ajal yang mu'allaq namanya, dan yaitu baharu. Jadi nang tertulis di lauhil mahfuz ini disebut ajal nang mu'allaq, dan ini baharu.
Kalau nang mubram tadi ini nang telah takdirkan Allah Ta'ala dalam ajalli, kada boleh berubah ini, karena kada ada nang tahunya, hanya Allah aja. Nah, nang kedua ajal itu nang disebut ajal ghairu mubram. Ini ngarannya ajal nang muallaq. Ini baharu. Kenapa? Karena ini termaktub di Lauhil Mahfuz. Dan jikalau jatuh dalam ajal yang muallaq, maka tiada muhal, tiada mustahil itu berubahnya. Namun inya nang tak tulis saja di Lauhil Mahfuz itu kada mustahil berubah. Karena ini baharu. Nah, nang kada kemungkin berubah ti nang mubram. Karena nang tahu hanya Allah aja. Namun nang ghairu mubram ini atau nang muallaq ini tak tulis di Lauhil Mahfuz. Dan ini baharu, kada mustahil bisa berubah. Maka demikian itu telah zahir. Dan jikalau jatuh ia di dalam ajal nang mubram, maka fadlullah subhanahu wa ta'ala itu leluasa atas memberi anugerah bagi hambanya nang telah hina lagi papa di dalam akhirat. Dan atas barang suatu perihal bahwasanya doa itu satu ibadah, melainkan doa yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Jadi doa itu hukumnya ibadah. Nang kada dihukumkan doa itu ibadah adalah doa nang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Seperti meminta doa atas mudarat orang yang maksum darahnya, hartanya, dan barang sebagainya, maka demikian itu haram. Nah, orang yang dipelihara darahnya, hartanya, nah, ini didoakan mudarat. Nah, ini haram. Dan apabila telah mengenal engkau bahwasanya doa itu memberi manfaat dia dengan menghasilkan manfaat dalam dunia atau di dalam akhirat, sama jua bagi dirinya ataupun bagi yang lainnya, dan sama jua bagi orang nang hidup atau orang nang mati. Maka mengenal engkau
bahwasanya sedekah atas mayit itu memberi manfaat pula, sama juga daripada ahli warisnya atau lainnya, dengan niatnya. Maka inilah daripada nas jumhur ulama radhiyallahu anhum. Dan adapun tentukan sedekah atas mayit dalam 3 harinya dan 7 harinya dan barang sebagainya, seperti barang yang telah dikerjakan oleh sekalian orang awam, maka adakah demikian itu bid'ah qabihah atau tiada? Bid'ah qabihah kan ini nang jahatkah? Nah, atau bid'ah nang kadakah? Nang kada qabihkah? Maka jawabannya ujar Sidin, maka tiada kami melihat ibarat ulama dari barang yang menunjukkan atas demikian itu, tetapi telah tersebut ia bahwasanya sedekah atas mayit itu memberi manfaat akan dia. Tik gitu aja. Nah, apa saja yang kita sedekahkan, niatkan untuk mayit, itu memberi manfaat akan si mayit itu tadi. Nah, itu aja. Hendak mau nang sehari, nang 2 hari, nang 3 hari dari setelah dikuburkan si mayit itu, 7 hari, selawi hari, 40 hari, 100 hari, sampai 1000 hari. Pendeknya apa nang disedekahkan, diniatkan untuk si mayit dapat mengambil manfaat mayit itu. Jadi nang disahid itu adalah sedekahnya. Nah, kalau hari-harinya itu, nah, kada apa-apa nak saben hari ngumpul orang, beri makani orang, bersedekah ngarannya. Nah, boleh aja. Artinya disepakati sudah, sedekah orang nang hidup atau waris dari si mayit ini akan menyampaikan pahalanya lawan orang nang mati. Cuma nang perlu diingat tulah, adakah si mayit ini bisi hutang? Nah, itu lebih utama membayarkan utangnya. Adakah mayit ini bisi nazar? Nah, itu lebih utama menyelesaikannya. Adakah mayit ini bisi wasiat? Nah, ini lebih bagus dilaksanakan. Karena wasiat itu akan sampai kepada nang berwasiat tadi ketika wasiatnya itu dilaksanakan oleh keluarganya. Nah, nalah nih duitku ini ada 30 juta. Bila aku habis umur, 2/3 dari 30 juta ini, nah, antarkan kenalah ke pesantren, antarakan kena ke masjid langgar lah. Nah, ini amal jariahku. Ini 2/3, berarti sisanya berapa? 1/3 tadi, 2/3 sisanya. Berarti 20 juta nih nang boleh diwaris. Deminto, jangan terserah ikamai, mun aku sudah mati nang apakah lagi. Jangan, mun kita ada aja bisi harta diamanahi oleh Allah, bahwa wasiat ini mengamalkan sunnah Nabi.
Jangan kada berwasiat. Aku tak sarahai kini jemun unda aku mati, nak buat nyawa bagi-bagi kah, nak apakah? Ada berwasiat supaya nang apa? Keluarga ini pun dapat pahala menjalankan wasiat kita. Kita pun mendapatkan pahala dari wasiat kita nang dilaksanakan oleh keluarga kita tadi. Nang ampun kita tuh ya nang kita wasiatkan. 2/3 tuh nang dibagi-bagiakan. Pahamailah. Ini kita nang Tuhan ini nah. Namun kada hendak berwasiat, saban hari beriakan. Dapat duit beriakan, dapat duit beriakan. Apalagi nah hendak diwasiatakan kada ada lagi bisi duit, tidak ada lagi bisi harta. Mungkin kita ada aja duitnya, ada aja hartanya. Jangan kada berwasiat. Kamunnya kada berwasiat berarti kada menjalankan daripada syariat Nabi. Di situ kekurangan kita. Kena bertamu Nabi, ujar Nabi, kita menjalankan wasiat enggak. Aku menyuruh untuk berwasiat. Nabi nang menyuruh berwasiat. Maka jangan kada berwasiat. Ada bisi buku, bisi kertas. Nah, itu ampun kita ngarannya. Nang kita wasiatkan tuh ampun kita. Mun kada sing wasiatan ya kada dampun kita ngarannya, kada kita kirim ke akhirat. Tuh kan kada sampat lagi nih misalnya waktu di dunia ini. Munnya sampat teja, ndak kada perlu nak berwasiat lagi, ndak tatak talu aja sudah hartaku nih. Nah, ku tatak 3 sudah. Ini sagan warisan 1/3 nih, ampunku nih masih sarah kuai. Lalu ku titip untuk akhiratku. Titipakan ke masjid, titipakan ke langgar, titipakan ke pesantren. Nang 1/3 pun seorang nang bagi 3 ti udah. Nah, kawah aja mengira-ngira. Tahu mengira-ngira. Oh kita 2 laki bini berarti gunung gini ngarannya. Kalau gunung gini balas semangka dulu. Dabau balas semangka. Motor, rumah, tanah, kabun, harta di rumah dikali-kali, dihitung-hitung, ditota-tota, duitnya 300 juta. Blak balas semangka 150 juta ampun bini, 150 juta ampun seorang. Gitu kalah mbah orang sarak hidup di dunia jadi panggal 2, habis jodoh berpisah laki bini, apa gunung gini sapanggal, habis umur sepanggal jua. Nah lalu seorang ini supaya kau mengamalkan wasiat bagi 3 nang ampun seorang. Jangan nang bakaramaan naon bini dipanggal 3 menyanyarik bini. Ujar bini kada kau lagi balaki unda misalnya anak balaki pulang inya nya ada bagiannya sudah. Atau tadi hulu bini mati ada juga sudah bagian inya. Ini kada lalakian kada babinian sama nih disuruh bawa wasiat kayak ini. Babinian ada bagian inya dari lakinya. Gunung gini tadi. Belah semangka tadi kawa mang kira-kira. Kadinya bakal hendak mati pang. Cuma nu mati itu pasti. Kada kau dipungkiri kematian itu pasti terjadi. Nah sebelum terjadi wasiat yang dianjurkan oleh Nabi dilaksanakan. Jangan mau wasiatakan nang masih gunung gini. Udah ditaksir-taksir. Abahnya amun pian bawa wasiat saya ini tak masuk bagian ulun. Kada boleh juga.
Lah berarti nang diwasiatakan tuh nang bagian sepanggal tadi wasiatakan sapartiganya 2/3 sagan waris mun kali tapi ada bahartani kan jadi masalah tetap juga kena masalah juga di akhirat apalagi nang banyak rumah ada 4-5 buah toko ada besi 7-8 buah motor besi 2-13 buah hotel besi 2-3 buah banyak bisi harta. Nah bisa menjadikan sangsara, bisa menjadikan keselamatan nawan di kita. Itu aja toh nang dianuakan nawan di kita karena ini syariat bang, ini ajaran tuntunan dari kemudian pula qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Khatimah pula terlebih afdal zikir itu la ilaha illallah serta hadir maknanya karena nas kitab dan hadis dan kata jumhur Malikiyah daripada Maturidi radhiyallahu anhu dan bid'ah orang nang zikir Allah Allah atau halnya atas demikian juga munang kaya ini aja lah amun diawali oleh la ilaha illallah diawali kan berdahulu lawan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah lalu akhirnya Allah aja lagi nang sidin bunyiakan nah kada dimuntong lagi di hati. Oh, nah jadi Allah, Allah di hati. Nah, di hati udah berbunyi bersuara Allah, di napas sidin pun berbunyi ho, rasanya toh ho. Nah. Dan kata Izzuddin nang anak Abdul Salam maka zikir dengan Allah Allah halnya memendekkan atas demikian itu maka yaitu daripada bid'ah nang qabih dan PL orang nang jahil perbuatan orang nang jahil mun memang hendak mahandakakan dasar hendak mahandapakan juga zikir ini bisa lah. Nah ini yang disebut tadi bid'ah nang kabih. Nah dan kata Syekh di dalam syarah Dalailul Khairat
karena bahwasanya demikian itu setengah daripada kurang adab kepada Allah Ta'ala, melainkan dalam hak orang nang mustaghraq di dalam tauhid. Orang nang sudah istighraq, orang nang sudah larut, orang nang sudah karam dengan tauhid. Dan karena sebab demikian itu telah mengajarkan masyaikh guru ahli tasawuf atas demikian itu akan setengah anak muridnya nang sampai kepada martabat demikian itu, sampai martabat istighraq nih udah lah, orang nang asyik sudah dengan zikir. Nah, tetapi ada nang terlebih afdalnya dalam hak orang itu zikirnya dengan la ilaha illallah juga, karena nas dalam kitab dan tafsil masalah itu yaitu telah tersebut dalam beberapa kitab tasawuf yang mutawwalat. Maka engkau lihat dalamnya, jikalau engkau hendak menuntut dia menyebut musannif dalam menyatakan ikhtilaf ulama ahlus sunnah wal jamaah dengan orang mu'tazilah dalam bicara Nabi, adakah dapat ia dengan kasab kita atau tiada? Allah Allah. Minuman dulu, wadahnya di mana? Guru minum dulu lah, berdiri pulang. Allah karim. Nyakaina tadilah halnya orang nang istighraq. Ini orang-orang nang istighraq tadi inya zikirnya Allah Allah aja tadilah. Nah, jadi guru tadi bisa mengajarkan muridnya yang sudah istighraq. Ini orang-orang mustaghraq tadi. Nah, jadi orang yang istighraq ini tauhid yang sudah, nah, tauhid yang kuat sudah, tauhidnya yang kokoh sudah. Ini zikirnya kebanyakan begini, tapi bukan berarti meninggalkan zikir la ilaha illallah, karena ini nasnya jelas. Nah, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ini jelas sudah. Nah, tinggal kebiasaan kita. Nah, istighraq dalam tauhidnya, mustaghraq tauhidnya, keyakinannya nih. Jadi kalau orang nang, apa bedanya dengan kajian ilmu kalam? Nah, kan ini bahasa tadi, ilmu tauhid. Memang di zaman ulama salaf dahulu, orang yang mengajarkan pengalam bahasa ilmu kalam ini kan macam-macam nih nama ilmu tauhid. Ada ilmu tauhid, ada ilmu usuluddin, ada ilmu hakikat. Ini bahasannya ya ini. Nah, kemudian ada juga yang masukkan disebut ilmu kalam. Nah, ilmu kalam nang berkisah tentang nang dakik
dakikah nang halus-halus saja bahasa kita di dalam pembahasannya ini dikhawatirkan kena menjadi terjerumus kepada kezindikan. Zindik, arti zindik kan apa? Kezindikan orang ini bisa terjadi dikarenakan orang ini mengabaikan akan syariat, bahkan hilang syariat. Nah, inilah jadi kezindikan. Karena apa? Karena terlalu asik bapandir mengenai neng ini ilmu nang dakik tadi, ilmu nang halus. Makanya ulama lah itu mengajarkan ajaran ilmu tauhid dasar supaya ketauhidan kan orang nang kada bertauhid dengan baik ini condong kepribadiannya itu akan mudah dipengaruhi oleh bisikan hawa nafsunya. Ini condong lah, artinya mudah nafsu itu membisiki dalam mengajak dalam keburukan karena lemahnya tauhidnya. Ini lemahnya tauhid. Nah, untuk kuatnya tauhid mesti ngaji ilmu tauhid. Nah, kajian ilmu tauhid kita sudah tahu dan paham, itu ranahnya adalah ilmu akal, hukum akal ranahnya. Nah, hukum akal ini bagiannya hanya 3. Pertama wajib, kedua mustahil, ketiga jaiz. Ini ranah kajian tauhid. Nah, apa nang wajib bagi Allah? Apa nang mustahil bagi Allah? Apa nang harus bagi Allah? Ini nanang dimakrifahi maksudnya. Arti dimakrifahi itu dikenali. Bagaimana kita mau cinta kepada Tuhan, cinta kepada Allah kalau kita kada makrifah dengan apa nang wajib bagi sidin, apa nang mustahil bagi sidin, apa nang harus bagi sidin. Maka hukum-hukumnya, syariat-syariatnya ini akan diabaikan karena tidak memakrifahi Tuhan dengan sebenar-benar pengenalan. Makanya sering diulang. Kenapa harus diulang-ulang pengajian nang wajib, nang mustahil, nang jaiz? Agar jangan sampai hati kita ini, keyakinan kita ini lamah. Nah, ini tujuannya untuk menguatkan keyakinan, kepercayaan, iktikad di dalam hati. Maka ini harus, nah, ini modalnya memakrifahi nang wajib, nang mustahil, nang harus bagi Allah. Nah, ini karena, maka dengan kenal ini, contoh, kenapa seseorang itu bisa bermaksiat kepada Allah? Ayo, apa sebabnya? Karena kurang yakin, kurang makrifah hatinya dengan Allah bersifat sama, basar. Nah, ilmu. Nah, kalau inya kurang meyakini dengan Allah mendengar, dengan suara hatinya pun didengar oleh Allah. Apalagi suara-suara yang ada ini, apalagi sesuatu-sesuatu yang ada ini dilihat oleh Allah, diketahui oleh Allah.
Nah, karena ketidakmantapan tauhidnya inilah seseorang itu condong menggawe maksiat kepada Allah. Karena orang yang ma'rifat kepada Allah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, itu aja. Dimanapun kamu berada, Allah yang bersifat mengetahui, Allah yang bersifat maha melihat, maha mendengar, itu senantiasa besertamu. Karena inya kada merasa Tuhan melihat, maka menggawi maksiat. Kenapa orang itu berzina? Kenapa orang itu mabuk? Kenapa orang itu muskir? Kenapa orang itu berkhianat? Kenapa orang itu ingkar janji? Karena tidak ada sama sekali pengenalannya yang benar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nangka ini ditujukan. Makanya dakwah Nabi itu kan 13 tahun. Ini di kota Mekah. 10 tahun Madi. Ini kajiannya apa ranahnya? Tauhid. Ma'asakan Allah. Tidak ada perintah lagi. Semuanya ma'asakan Allah agar kenal lawan Allah dengan sebenar-benar kenal. Kalau sudah mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka periode Madinah itu berkaitan dengan syariah, itu bisa langsung dapat dilaksanakan dengan kuatnya tauhid ini. Maka disebutlah awaluddin ma'rifatullah. Nah ini dalilnya sudah. Awal orang beragama itu mengenal Allah. Maka dengan mengenal Allah dengan sebenar-benar kenal, mengenalinya dengan sebenar-benar mengenalinya, nang mana maksud mengenali sebenar-benar mengenali? Ya nang ini disuruh diudak-udak, diulak-ulak dalam kehidupan ini. Iuja yakin nih ya, biar kita beisi seapakah lah kita nih. Nah misalnya kita beisi anak 1000 beisi, kada khawatir lah, kada khawatir. Kenapa? Asal ada penanaman pendidikan seperti ini, maka anak itu akan takut kepada Allah. Nah 1000 si anak kita kada khawatir, karena inya akan bisa menjaga dirinya, karena inya merasa bersama Allah, makanya akan menjaga dirinya. Inya akan menjaga diri inya daripada tergelincir kepada kemaksiatan. Nih inya kada bermaksiat akhirnya, tapi orang yang mengabayakan mengaji nang ini, lihatinya. Nah, ini orang yang mengintingakan mengaji tauhid, rusak, akhlaknya rusak, gawiannya rusak, ibadahnya rusak. Kada kawa kada beimbang. Nah, kada kawa kada beimbang. Bukan apa orangnya bisa bermaksiat dia, padahal jar itu jar misalnya ahli salawat, ahli bermaulidan, kada bujur tauhidnya. Bilanya kada bujur tauhidnya, tapungkang toh. Nah, tapungkang. Nang mananya aja. Nah, bila kada mengaji tauhid, akan tergelincir gawiannya daripada kemaksiatan kepada Allah. Dasarnya ya tauhid juga. Nah, dasarnya ya tauhid juga. Kita harus menanamkan kecintaan, ketakutan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hukum-hukumnya, akan murkanya, akan azabnya. Tapi kita pun disuruh mengenali akan Rahman Rahimnya, Maha Pengampunnya, sifatnya nang wajib baginya, nang mustahil baginya. Nah karena kurangnya keyakinan, kurangnya kepercayaan,
Nah, tentang kemahamelihatan Allah, maha mengetahui Allah, maha mendengar Allah. Ketika orang lain kadada melihat lawan inya bermaksiat kepada Allah. Ketika orang lain kada mengetahui akan inya berdurhaka kepada Allah. Kenapa sebabnya? Yaitu tadi. Makanya berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, nah, ini sangat dituntut lawan di kita. Ya minimal lah 300 sehari kita nih. Untuk minta agar hati kita ini senantiasa lah diberasihakan oleh Allah. Hati kita ini ditanangakan oleh Allah. Hidup kita ini dilapangakan oleh Allah. Kadang ngalih juga kalau leh. Ada lawas benar juga kalau la ilaha illallah 300 kali, 2 kali putar tasbihah. Nah, itu 24 jam. Nang tuha-tuhani nah kita dulu nang anum-anum ti sudahnya disuruh benar supaya terbiasa terfilter. Hati ini nah terfilter untuk ada bermaksiat lawan Allah, kada berdurhaka lawan Allah, kada melanggar aturan-aturan Allah. Kada ada jaminan aku anak si ano, aku keturunan ano kada akan tergelincir dalam maksiat. Tidak ada jaminan. Kalau itu kada ada jaminan, siapa nang kawa menjamin kita untuk selamat? Lain pada Allah. Lalu jangan berlepas. Karena Tuhan yang mencipta kita, Tuhan juga yang menyuruh meminta pertolongan kepadanya, jangan kepada yang lain. Kenapa kita minta pertolongan kepada yang lain? Itu dikarenakan kada benarnya keyakinan kita akan kemahakayaan Allah Subhanahu wa taala. Kada tahu di sifat istighna Allah, kada tahu di sifat ibtiqar Allah, di mapa hendak menyerahkan hajat hidupnya lawan Allah aja. Kalau ini aja kada tahu, Allah bersifat istighna, Allah maha kaya. Bersifat ibtiqar itu kita bahajat lawan sidin. Nah, karena ketidakberesan inilah nah terjadinya sebuah kedurhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka penting banget nang wajib bagi Allah, nang mustahil bagi Allah, nang harus bagi Allah ini dimakripahi. Nah, dikanali. Nang mana mengenali hatimu bukan otakmu. Hati. Kalau hati mengenali nang wajib bagi Allah, nang mustahil bagi Allah, nang harus bagi Allah, mantaplah keyakinan. Percaya imannya tuh kuat, kada balalamahan. Dikuatakan oleh Allah. Minggu kaina ngaji pulang ilmu tauhid, bakuat keyakinan, bakuat iman, bakuat iktikad, bukan belamah. Walaupun kondisi zaman terus berubah, keyakinannya, keimanannya, iktikadnya kada akan berubah. Kenapa? Karena sudah berulang kali senantiasa nah dipatri di dalam hatinya mengenal akan Allah Subhanahu wa taala. Napa nang wajib? Ulama sudah maringkasakan lawan di kita. Nang ada dalam Quran tuh nang wajib sifat Allah tuh dikenali, dimakrifahi, wajib bagi Allah tuh 20 napa lagi? Cuma kita nih lah, kitanya nih koler ini jadi masalah lawan hidup kita. Nya setan ketujuh benar membisik-bisiki. Ujar setan bapak dengar nang itu berulang-ulang 1000 juta kali sakuda dengar ikam wujud tia wujud, kidam tia kidam. Mana lagi bahasannya? Memang itu aja ketetapan Allah lah. Nang harus di kita kaji itu nang kita ma'rifahi, diulang nang tahu mudahan bertambah lah ma'rifahnya, keyakinannya. Nang belum tahu
nang belum paham, nang belum mengerti, semoga mengerti, diberi oleh Allah. Terus jangan ngaji neng ini, terus jangan nuntut ini, dikuatkan iman dan keyakinan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nang lainnya tuh menggiringinya. Pengamalan syariat itu akan nyata terrealisasi dalam kehidupan kalau tauhidnya beres. Makanya sahabat Nabi itu ketika hukum syar'i diturunkan oleh Allah mengenai zakat, mengenai haji, mengenai haram khamar, haram berzina, padahal tahulah sudah gawian orang jahiliyah bahari kada lepas satu dari mabuk, dua kada lepas dari seks bebas. Ini karena digodok tauhid berdahulu, nah, maka hukum Tuhan melarang perzinahan, melarang mabuk itu ditaati sepenuhnya oleh sahabat. Kenapa sebabnya? Karena tauhid nang mantap. Badadasan hukum nang ini tauhid kada mantap. Nah, tabulang kir aja kita melajari, putih kepala melajari, tetap kada beefek. Karena sebatas pengetahuan saja, tidak tertancap di dalam keyakinan hati tentang kemaha besaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan demi hari, demi waktu, demi minggu kita dimudahkan oleh Allah untuk senantiasa mantap keyakinan dan keimanan kita serta tauhid nang kokoh. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mengistiqamahkan kita di dalam taat ibadah kepadanya. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala kelak nantinya mematikan kita barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum diakhiri, ada ajakan kebaikan Masjidul Khairat di samping pesantren, di samping rumah ulun, itu tepatnya di Simpang 4 Setap. Malam hari ini mengadakan, mulai siang tadi semalam sudah mengadakan warung amal lawan lelang. Untuk mengapa? Untuk pembangunan Masjid Nurul Iman di Desa Ketapang, Kecamatan Bajuwi. Perkiraan dana yang dibutuhkan itu mencapai kurang lebih 8 miliar. Ini bertingkat 3. Kenapa harus dibangun bertingkat 3? Dikarenakan areal tanahnya yang tidak memungkinkan. Maka masyarakat dan pengurus masjid itu menetapkan kita bangun Ya Allah.